Acara ini didukung oleh Bahan yang kedua akan kita pakai yaitu kita bilang ini adalah bayam Jepang ya, atau kita bilang pueleng. Dan ini bangkwang. Oke, dan kita juga memerlukan tomat. Ini ada wortel, ada cabai besar ya, cabai merah besar, dan juga jamur kuping, dan ini adalah sayur asin dari sawi. Ini adalah hyoko atau kita bilang jamur yang kering ya, hyoko. Nah, kalau ini adalah dari otogi mie kering gandum. Ya, Mama di rumah kita juga memerlukan ya otogi honey citron tea. Ini biasanya kita pakai 1 atau 2 sendok sesuai dengan selera kita ya. Ini rasanya sangat seger ya. Mama kita juga harus menyiapkan air ya. Jadi supaya nanti kita buat sopnya ya. Jadi kita akan panasin air dulu baru kita masukin semua bahan-bahan sayur-sayurannya. Ini semuanya adalah bahan-bahannya dan kita menyiapkan untuk bumbunya yang kita perlukan ya Mama di rumah. Mama di rumah bumbu yang kita butuhkan yaitu garam. Sudah itu minyak wijen, penyedap rasa dari jamur juga, dan ini adalah lada. Oke, Mama sekarang kita akan sama-sama memotong dari bahan-bahan semua sayur-sayuran ya. Oke, Mama di rumah kita akan potong wortel panjang ya, berbentuk agak panjang seperti korek api. Sekarang kita akan potong cabai ya. Kalau Puspa mulai masak sejak kita mulai berkeluarga. Biasanya kalau dulu ya di rumah kan suka bantu-bantu orang tua ya. Jadi waktu mulai sudah berkeluarga ya mencobalah masak yang paling gampang seperti kita bilang nasi goreng. Nah, ya. Tapi setelah itu kita biasanya sering kadang-kadang mungkin hari Sabtu, hari Minggu kita keluar makan. Jadi dari keluar makan kita mencicipi sesuatu yang belum pernah kita masak. Jadi dari sana Puspa mulai belajar juga. Ini juga saya akan potong memanjang. Tapi Mama di rumah usahain ya kalau yang sayur asin untuk sayur-sayur yang sayurnya ini kita tidak pakai, lebih pakai ke batangnya ya. Oke, sekarang ini adalah jamur kuping yang kita potong juga. Oke, Mama di rumah kita akan iris kok ini ya, memanjang. Oke, kita akan memotong tomat. Ini bangkwang kita juga akan memotong memanjang ya, Mama di rumah. Jadi bayam Jepang akan kita potong juga panjang-panjang. Ini bayam Jepang, ini benar-benar sangat lembut. Mungkin kadang-kadang bawang putih aja udah enak sekali. Oke, Mama di rumah sekarang kita akan merebus dari otogi mie kering gandum ini ya. Nah, jadi kita akan merebus, kita panasin dulu. Kita panasin air baru kita rebus. Akan memasukkan airnya ya Mama. Setelah airnya sudah mendidih baru kita masukkan mie gandumnya. Oke, Mama di rumah kita akan masukkan wheat noodle ini ya ke dalam air yang sudah mendidih ya, atau mie gandum kering.
Nanti kita akan tunggu sampai kira-kira dia sudah mateng, baru kita angkat. Kita bisa saling siapin untuk menyiapin ini ya mama di rumah, yaitu minyak wijen ke dalam mangkok yang sudah kita siapin. Masukin ke dalam minyak wijen dan akan kita aduk supaya rata, kita aduk rata. Nah, ini udah jadi dan kita akan menyiapkan sopnya ya mama di rumah. Kita akan masukin minyaknya nggak usah banyak-banyak mama di rumah, 1 sendok aja. Kita tunggu setelah panas baru kita masukin. Sekarang langsung kita masukin air ya. Setelah air mendidih baru kita pelan-pelan masukkan semua bahan yang sayur-sayurannya. Oke, mama di rumah, sekarang kita lihat nih, airnya udah mendidih. Kita akan masukin bangkuang dan wortel dulu ya mama di rumah. Oke, mama di rumah kita akan masukkan yaitu jamur kuping dan juga sayur asin dan tomat. Jadi kita akan kasih garam. Jadi garam secukupnya sesuai dengan kita bilang ini adalah sop, jadi supaya lebih ada rasa asin ya. Dan kalau mau kocing sedikit aja. Kita akan masukin dari honey ya. Nah, dari mama di rumah saya akan masukkan 2 sendok. Ini sesuai dengan kita punya sop ya. Kuahnya ada berapa banyak ya mama di rumah. Oke, ini sudah terakhir ya. Kita akan masukkan sayur bayam kita. Dan juga cabai ya. Kalau bayam ini mama di rumah jangan terlalu lama ya, karena dia cepat lembut. Mama di rumah sekalian, sekarang kita akan membuat minuman yang segar yaitu teh bunga honey. Bahannya honey citron tea ya, kita akan pakai ini hari ini untuk minuman. Dan juga ini ada bunga ya. Dan juga kita akan siapkan yaitu pandan. Jadi kita akan merebus airnya dulu ya mama di rumah. Nanti airnya udah mendidih, airnya kita akan masukin dengan daun pandan dulu. Setelah mendidih baru kita masukkan bunganya. Oke, mama di rumah kita akan merebus airnya sampai mendidih dulu ya, dengan kita masukin daun pandan. Jadi 2 lembar daun pandan ini kita masukin. Kita tunggu sampai dia mendidih ya mama di rumah. Oke, mama di rumah lihat ya, ini sekarang airnya udah mendidih dan bau pandannya sudah kecium ya, harum sekali ya. Jadi kita akan masukkan kita punya bunga dulu ke dalam kita punya gelas ya. Jadi secukupnya sesuai dengan ini untuk 1 orang makan kita.
untuk satu orang minum ya. Jadi akan kita tuangkan. Jadi air yang sudah mendidih daun pandan ini kita masukkan. Ini wangi sekali Mama di Rumah. Kita biarkan dulu sebentar.